Sup guys, Haking here, bringing you a reaction to the Death Stranding Tokyo Game Show gameplay trailer, which is like 50 minutes long. Now I've seen the Japanese one. I did record it, but that footage was unfortunately lost because if you've been keeping up to date, I don't even know if I did an update on this yet, but my laptop broke. Yeah, that's what happens when you spill coffee all over it. Okay, it fries up. So I had to get a new one, and well, I have to go back to redoing all of my reactions that I've lost. But luckily the English version has come out, which is the English translation. I think this is by IGN, I'm not too sure. And I'll be watching this video then. So yeah, that should be fun. Anyway, let's make sure I don't screw up. I'll keep the coal and the laptop away there, so you know, no accidents happen this time. Hopefully they don't happen this time, because god damn it, I can't afford to get another one. I literally can't, like. Anyway, let's start then. And here we go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. This is in Japanese. He's talking to Bridget. Oh. Well, it's like a Japanese version of the trailer that we already got, so. Heartman. Die Hardman. Higgs. Can this game come out already? I want it. Hello everyone. Okay, are you excited? Thank you for coming to PlayStation Presents live show. The only stage presentation is the world famous director Mr. Kojima and his unique game created for the PS4. This girl's cute. At this year's TGS for 3 days on the 12th, 14, 15 we'll have daily sessions. Alright, it's supposed to be free, so this was the first session. I haven't seen the second session yet. Today's session is gameplay session volume 1, so there's going to be 3 volumes. I haven't seen volume 2 or volume 3. Designer, scenario, director, and producer. Seriously, where's the clapping? Is it just me or are Japanese fans not as excited for him? It's only a business day, but it's a business day, but so many people came. We were at last year's TGS, but how is this for you? Pressure. We're in the thick of it right now. I'm going to work today after this. After all, it's a business. It is a business, so I guess it's a business first. In that 2016's game show, I was asked about the release date in 2016. I said it'd be the year before the Olympics, the year Akira were also releasing when Raymond is set in November. We kept mostly on track, right? That's great. You're committed to it publicly now. I hope you'll make good on your word. I think you'll remember in 2000 we had the first Death Stranding stage presentation. 東京ゲームショウで最初のデスストランディングのステージ
そうですね。でしたよね。あの時は裸のノーマンと At that カ time ニ we と only had ベイ naked ビーしかい Norman, なか a った。 crab, and a baby. Yeah, I remember that. それでもやっぱりみんな待てたんですよ。 It's crazy how quick this game was developed. やっぱり Like, 全容がねまだね全 the 然明 story's らか not になって clear. いな It's い。 still not clear. 謎が We've been 多い left なっていう部 guessing. 分もあるんですけど。全く新しいゲームで新しい世界観なん It's です a け new ど kind of game も setting, and because 非 it's 常にこう unusually 新しいゲーム new, なんで explaining 伝え it 方 is が難しく difficult. ていまだに何のゲームか Yeah, わ but から now a ん lot っ of ていう people ふ still う don't に understand what kind of 声 game が it 多 is. い I の truly で hope you buy 本 it, 当 play は it, and are 自分で買っ surprised. て Yeah, 遊んで驚いて欲しかったん I'm ですけど sold も already. I'm gonna そう get も this 言ってられ game. ないのではい今日ちょっと基本的 And なところを it's going to be お見せ nice to be したいと思います surprised. It's one of the reasons why I'm taking a week off and pre-order this because I don't want spoilers. I actually want to be able to play this without getting わかる spoiled. かなとストランドな部分が。派手なとこ全然ないので There aren't flashy scenes, but given that it is 49 minutes, I apologize to those of you who are standing to remember that we're doing something cool. よかった見つかってよかった。でちょっと注意というかですね I'd like to explain two things first. 今日ビジネスデーなん Because で today is a 海外 business の day 方 and 多 there い are ので business from overseas, カ cutscenes ッ are トシー dubbed ン in は Japanese, but the 日 game 本語 isn't. の Yeah, 吹き替 well, えが入って obviously it ま would す be in が English, ゲ wouldn't ー it? ムシーンは You've already 英 seen 語 the 版で voice. すで UI も英語なんでちょっとまあ日本語になったり英語になったりして申し訳ないですけ The ど UI is in English, so it's a mix of English and 了解 Japanese. していただきたいのと3 Sorry 分 about の that. 1のところの We're trying to mission a third of the way into the 順 game. 番にお見 A せするん third で of す the け way ど into the その game. まま見せると If we present it as it is, there'll be ほぼネタバレなん spoilers, で so we've added some things in 間にちょ between. っと違うもん入ったりよく見ると UI と If か you アイテ take a ム close look at the UI and あんま items, り there 見 are ないでく hints, だ so さい please don't look at the ネタバレ We've edited in order to remove spoilers, but we'll show most of the まあ mission. ほぼある It's ミ a ッショ basic ンをお見 section. せしますのでそこご了承いただければと思います So that's what it was, okay. 地味な部分ですはいそんな地味な感じがねしないです。 It's very different to how he did Metal Gear Solid 5. Like, if you think about it, like, the trailers for that spoiled everything. You could guess a lot from the trailers for that game, from the music to what he was saying to the... So it's interesting how they've done it here. I'm gonna have to keep stopping this every few minutes. ですねはいブリーフィングの映像を見られた方います Did anyone watch the briefing あんまりいませ video? んあ、いや結構いらっしゃいますね。あれを見ると結構 That video touches on the player プレイヤーの目的 goals. が何なのかっていうのを具体的 Yeah, な I ことを watched 言われ it, てまして so あれを見てこれを見 need る to と do a reaction to that もっとわ again かりやすい properly because it was so cut off. サムはプレイヤーであるサムは What's connected divided world? 分断された The game is 世界を about つないでいきます connections. つなぐゲームなんでたった一人で BB と一 You 緒 go に through 赤 the ちゃんと wilderness alone with 荒れ地を BB ど the んどん行くん baby. です It's けど lonely. すごい寂しい寂しいですね。である時にそのプレイヤーとしてつながってるんです This kind of gives me the feeling that the open world is going to be very そこをちょ empty. っと今日はお見せしたいと I didn't like that in MGS5. I don't like empty open 実際 worlds. 見せていただこうかなと思います You けれど know, も。 unless it makes very sense. It makes a lot of sense. But MGS5, like it's an enjoyable game, but as an open world, it was そのままだ boring. と結構時間かかるんではい。ちょっと編集したなるべく切らないよう Well, にします gameplay け would take a ど lot of time to get through, so this でも is ま it あちょ might っと be 49 tiring 分なん because です it's いませんけど 49 minutes. しんどいと思いますけどまあでもご説明ありですからはいね。はい。見ていきではましょうか。行きましょう見たいか not. あんまり反応がよくないいやそんなことなかった。はいじゃ I'm あ gonna 行 put きま my しょう bottle here because water's less dangerous than 最 sticky 初カット cola. シーンで This is the first cutscene. This is called a はいこれ Cupid. キューピッドっていうこれで繋いでいきます With this, we'll connect to the continent. いいか Okay, let's stop it here. アメリと第一次遠征 So, start it up again. 東から西へ北米大陸を横断し孤立した都市に結び目を So, 制した so I'd say we're 7 minutes and 30 seconds into だ it. けでカイラル通信はつながってない I like the ponytail he's got. You can change the hairstyle. That's cool. 音声通話とわずかなデータ通信 And that's kind of cool as well, the way the handcuffs work. Like, you attach one in and you touch the other. Like, together, like, that's pretty awesome. 君がすべき And you got different outfits. それぞれの結び目にそのキューピッドを接続 You し got a red カイ one ラ there. ル通信を起動させることだキューピッドを現地の端末に接続して初めて相互超大容量0時間通信が可能となる都市や人の今がつながるだけじゃない我々の過去までもがつながる各地で断片化されたデータが一つに統合されるまるで I'm kind of annoyed they didn't put subtitles for this. Like, unless Kojima explains what it means, but like, what is up with that dream catcher? I still don't understand the concept of that. 失われた人類の英知も復元されることになるそしてそれこそがデス・ストランディング解明の鍵となるはずだ
通信がつながれば大容量データのカイラルグラムはもちろん Die Hardman's there. カイラルプリンターも使えるようになる。 The Churro printer is like a 3D printer. 装備とかを作れるようにな You る can create things like equipment. 通信だけで送れるようになる。魂ある生物やオリジナルのもの、思い出の代物は送れないはずだ。 So I'm assuming that's his wife Lisa who's dead, and that was Bridget, Amelia's mother. つなぐ前もつないだ後も君たちのような配達人がな。休む暇はないか。はい、ちょっとここから From here it's in 英語版 English. になります。配送センターの We've 地下 come から up from 上 the がってきました distribution center's で basement. ここに配送端末っていうのがあるので、そこで There's a ミッシ distribution ョンを terminal 受注 here. します。 There you'll receive all additional ここですね。 power terminal. で、地下にダイハードマンがホロで、はい、はい、BT 兵器が完成したようだ。ママから連絡があった。 He said it's in English, but look, it's still talking Japanese. その中にはこの対 BT 兵器も含まれている。それから支援物資には薬剤も入っている。それに人間の精子や卵子も。特に精子と卵子は都市の住人に外部の遺伝子を取り入れることで多様性を確保するためには欠かせないものだ。ポートノットに支援物資を届けキューピッドを接続する。そうすればこのエリア一帯はカイラル通信で一つになる。ではその What is that? It's like we're looking through the eyes of これ someone. までで最も長く困難な配送となるはずだ。十分に備えて向かってくれ。はい、ここで The exhibition orders here. しますね。はい。すごい荷物運びますね。はい。 You can carry a lot. で、We're going from キャピタルノッ Capital トシティから Not ポ City ート to ノットまでの Port 道の North. りこれ 3D で This is made in 3D. ここまで運びます。 Here is where 距 it's 離 along. はですね。はい。で、ここではしごロ We'll ープ make ladders, 靴を2つ ropes, カイ and ラル two プリン shoes ター of で作り the ます。 Churro これ何 printer. でも作れます。 You can make anything, but you'll need 材料を使います。 materials. で、これが This 荷物。 is the これ cargo. が精子卵 This is 子。 sperm and これが eggs. This is 薬 medicine. これは BT 兵器 This is two 2 BT つ。この4 weapons. つ We'll を持 take って these いく for という for こと items. すごい量。これ That's a は lot. 支給品、グレ This ネ is ード2個 supplies, と two grenades, リピアスプレ repair ー spray, と repairs 血 two 液パッ blood, クこれ two blood packs of Sam's 2 blood. 個とこれさっき作ったは The, し the ごロ ladder ー rope プ and two boots we ブ made ーツ earlier. 2つこれ全部積むと乗せすぎ69.8キロ Packing. これバランス悪いんでこれから配分 Balance して is いき off, ます so we'll でグレネード redistribute. はツールハンガー Grenades にか can け be て hung も on 荷物にして tool もいい hangers or で can す be し carried as cargo. なんですけどここにポーチがありますのでここ But に we 入 have れ a ます porch, so let's put them 荷 in. 物も全部重さがあるん Right, で、including 武器も weapons そう and も、はい equipment. で血液パックも We also put blood packs in the ポーチに pouch. 入れました。で、はしごも Okay, that's ツー cool. ル But に that か can けて also もい be い put on the し tool 荷物にして hanger, もいいし or you can ま carry た it. 腰につけてもこれ The ロッ rope クがかか spark るんでどけ expands ても too, 大 shown 丈夫で below ロ by the ー center プ of も gravity in どこ yellow. につけるかこれバランスがした黄色いので重心 Oh, 変わるん right. であ、本当ですね。でブーツは We're bringing two pairs of 2 boots. つ We'll 持ってい hang くんです them. これブーツハンガーにかけますでリピアスプレーはまあ頭に乗せておきましょうか上にで右手に持っても You can 左 carry 手 in に your 持 left って hand, も and いい by ですけ it's ど difficult バ to ラン balance, ス so が let's load 難し on い our んで back. やっぱり背中に積みましょうかで面倒くさい人はIf this 再 is 生勝手 troublesome, に the ボタン opposite を one 押していただ not く only と redistributes 勝手にや them. ってくれます一括でやってくれる。はいこれで出撃でこれ荷物の重さとかでバランスとかスタミナ The の weight 使い affects 方全部違うん balance. で Okay. これバランスを取りながらいきます Use the L LR ボタンではいまあこの時はまだ歩いていきますけど Two. 配送センターの地下から That's very interesting then. Certain items you put on your back or you take it out and put it on the elements. I assume these are upgrades you get throughout the game and then that way you can carry certain things and have it at the ready instead of just filling with the box and the ちょっと振られ containers. てますよねこれバランス悪いんでこれで LR でバランスを取りながらいきますあ、自分で今取ってるんですね。でここで主観のボタンを押すとコンパスモードこれ Into 直線 compass 距離 mode. で山を Shows we have 越 to えな we'd さ have いという to cross it. 距離がでここでじゃあ自分でどういうルートで行くかを決 This め is ます some next Lord of the Rings shit. What I mean by Lord of the Rings is it's a journey. You're going on a journey. どういうルートどっからでも行けるんでそれをまず決めます装備も考えながら体力考えながらほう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 。 Keep で your 途中に悪いやつがいるんで enemies are こ on れ the way3D も to. なるの Because the で map is 3D, you can decide to 斜 climb 面 the を登る slope か or take a 迂回する detour か or you can choose to 川 cross を the 越える river. か遠回りするかっていう決めますでここでライン引くとこのように 3D でラインが出まおー、すごい。でこのまま行かなくても別にいいんです They're just people sort of gonna see you off when you leave. まあブリッジスの皆さんホログラムで見送りをしてきます、たった一人です何もしてくれません They don't do anything. That's disappointing. I was hoping you had to はい interact. これ右に傾いて右にちょっと体重でこれ右 LR でバランスを取りながら
行ってます。I'm getting MGS5 vibes from in terms of the loneliness. Like, I don't want 結 that. 構進んだところなんですけど、 Then again, you're. コミュニケーションボタンっていうのを押すとこういう小玉がで誰も返事しないじゃないですか。たった一人なんですよ。赤ちゃんと BB と2人で旅をしていくと。でこれ、地形センサーを発動しました。で自分の足跡も見えますけど、色によって引っかかったり滑らかなどうか全部分かる。You can see how easy terrain is based on it. あります。でこれまあ関係ないですが帽子をかぶ You っ can た change り。 your hat and sunglasses. We have a collaboration with J Ray. You can freely これ customize は your まあ fashion. 50 That's ファ cool. ッションなんで。おしゃれ。はい。 Fashion で歩いてます。で誰もいません。たった一人 He です。 keeps trying to hammer that in. You're alone. Nobody here. 黄色いとかちょっと滑りそうだ。赤いとかこけ You'll ます。 trip on the red こけると spots. 荷物壊れ Your るんで packages will get damaged if you trip. Be 気をつけ careful. ましょう。で川があります。で大きな Some 川も rivers 小 are さい big and 川 some も are 結構 small. 中 This 程 one's 度なんですけ medium ど、 sized. あれ深 That さです。 shows 黄色は yellow's 結構 deep, 深 red く is て much 赤も deeper. 深い。え流れがきつい You'll と run かこれ out. ね、They showed him the スタミナゲージなんで結構 stamina 減ってます。これ gauge. スタミナ使うん Where's で the stamina こ gauge? のまま行くと足取られます。 Is it that blue bar at で the レバー bottom? ボタンでバランス取りながらゆっくりゆっくり行ってます。や No, ば my い。 mind で slowly. BB も川嫌いなんでちょっと今 BB is 機嫌が悪い crying. Oh, 泣いてます。で深みには If ま you go る into と deep, you get swept 流 away. されて上に積んでたやつはロックかかってないんで流されま And し he た。 got sucked away too in the リアス repair. プレーがで赤ちゃんちょっと赤いですよね。 BB は真っ赤 BB ちょっと機嫌が悪いんで。 That isn't good. Yeah, he's turned red, so he's obviously pissed. やばい。これ滝壺とか落ちたらもうすごいです。 Right, your heart will 心が break. 折れます。あるんですね。はい滝壺に落ちること荷も。物回収しました。で、BB 泣いてますけど、これだいぶスタミナ半分ぐらいになってしまいましたね。 Stamina is about a half. Don't underestimate rivers. 川渡るの大変。で、カバーとかするとCovers to prevent your stuff from まあ falling and 沈んでも sinking. 流れないよう Interesting. になります。後々。魚がいる。はい。で、だいぶスタミナ使ったの Sam で used a lot of stamina, so he's し tired. んどいですよね。はい。で、ちょっと BB も心配なんで主観で BB 見てみましょうかね。BB ね。すごい。はい。だいぶ疲れてます。 Let's feel this way too. 僕こんなんですけどね。はい。BB。あ、まあまあ見つめてあげると結構ね元気。 You watch out if you give your attention by looking, and for example, like we showed in the previous trailer, when BB was crying, it's good to use はい soothing. はいはいはい。でちょっとしんどいんでエナジ Let's ードリン drink ク。 energy drinks これ to retire. It's a collaboration with モン monsters. これ飲むと I hate 回復します monster energy drinks. に 水 I've は had some, 雨 and 降ったりと each か time they 川 cause の me a 中に freaking diarrhea and そ stomach こから pains. I drink Red Bull, I'm fine. Monsters, no. で It's これ weird. 途中の画面ですけども前方に落とし物が We're about midway through the game で荷物 now. のタグがあ There's って some cargo that got left ミュージ behind シャン there. の There's a 方の tag, 荷 and it 物 looks like it's a ね magician's なんか package. 音響装置これちょっと拾わなくてもいいんですけど Sound じゃあ equipment. 持ってい You don't き have ま to しょ pick う it 見 up. たらちょっとすぐ近くにミュージシャンの家があるんでこれプレッパーズといってはい。 They live alone or as a 家 group 族 of グルー group プ in で住んで isolated る shelters. シェル And タ this ー is に lives 住 in んで that る人た house ちが over there. 孤立して住んでる人がいるんですけどこんなところに。はい、あそこに住んでますね、ミュージシャン。あの人の荷物です。で、 It's 届け that る必要もないんですけど、 person's ちょっと package. 届けてみましょう。こ We れ don't- メインミッション関係ないんで。おーっと、これ落ち着くとやばいですね。で、ラインがですね、 That line shows we're in the エリア serial です network. That line あれ has を to be 繋いでい connected, くん but で the すけど opposite side hasn't been ここは connected まだ yet. 繋がってないって Right. ことですね。で、ここで、ここは繋がってないですね。本当だ。で、これで東から西に繋いでいくっていうのはミッションなんですけど、ここは別に繋がってもいいんですけど、 And it's not ちょっ essential for us to connect this area, but I think と we 親 should 切 be してあげたいね kind. はい。持ってきたロープ今2本持っています。これ重さもあるんで1本使いましょう。これ物理でやってますがどこでも刺せます。刺してこれで折ります。30メーター残り何メーターってあるんです。これレベルをアップできるんで、 You have an up can まあ increase 強 it. 度も上がっていきます。これどこで You も can で use き it ま right す。 now. We're leaving the rope so we can climb it when we return. でこれ置いていくので帰りに登ることもできます。はい。でこれちょっと軽くなり Our ます。 stuff weight's a little less 荷 now. 物がね。使ったんではいね。はい。でちょっとこれ危ないですよ危ないですよ。はい。で進んでいくんですよ。先ほどの Come タ over イ near ヤ the の channel 通 network 信エリ area. アってい The うの internet が knows こ and こ we're で disconnected. 超えるとアンテナが減りました。ここからは Okay. 繋がってないんです。なんでここからタイラルグラムもタイラル、プリンターも使えない。わあ装怖い備は。作れないっていうことですね。で、家に行こうとすると間に川があって、荷物がなければ飛べるんですけど、ちょっとこれやばいですよ荷物。お届けが持ってきたはしごをこれも物理なんで立てかけてもどこでも行けます。これ5キロなんでこれでちょっと減りました。65キロにちょっと楽。 And we're back again. こう落ちたらやばい If we fall, we're in danger. 荷物壊れるんでね。で
18 minutes 橋 and を置い 40 てきますよね。 seconds, 本 let's 来ゲームって回収するんですが、なんで置いていくかっていうのは後で分か say. る。 Collect it, but you understand? でこの斜面もちょっと振られると、こけるとこういうとこだと荷物下まで落ちるんで Careful. 気をつけて、で地形セン If サ we ー can の use 動 the きと terrain sensor, we can see and avoid the red areas while climbing up. Yeah, obviously. で踏ん張りながら行くと Walk より carefully. 安 Man, just take it slow. ですね。でミュージシャンの家がありました。ついた。でセンサーポールがあるんで、でここはOne purple living here isn't プ connected. レッパーズなんで、変えられる通信まだ繋がってます。 So what does that mean? Does that mean more people will come in if you 落 connect? とし物を届けてみましたという、サブミッションみたいな。 A side mission. こういうこともここで端末で納品、これ落とし物、ミュージシャン宛て There's の the sound of it. I 音 think 響 it's 機 probably 材、 important. We'll put it in 多 here. 分大切なもんなんでしょうね。そうでしょうね。でこれを入れます。で地下に Others live underground. As you'd expect, you'll come to give thanks, but you won't come above ground. 上までは出てこない。なるほど。本物だ。気に入った人は全くすごいよ。素晴らしいよ。はい。でこれは And this is our report. 成績というか、壊れ If they're damaged or wet, or if it takes a long time, we'll give it fewer likes. いいねがつく。そうですね。はい。カイラル通信をつないでくれるんだね。そうだ、決めたんだ。僕も UCA に加盟しよう。If you get on good terms with people, you can connect. 仲良くなるとつないでくる人がいます。ユナイテッドシティオブア If メ you リカ connect with the United States of cities, you'll be able to get shared information. 情報を共有できるんですよ。へつなぐとカイラルプリンターも When カイラルプリンターも connected, でき you る can ん use で、 the show 装備 printer. とかも作れるようになります。つないでくれないとYou'll have to negotiate. What does that mean? How do you connect with people then? What kind of negotiation? That's interesting. Does that mean there's like multiple endings perhaps in this game then? Like a good ending and a bad ending depending on who you've connected with and haven't? で東から西につないでいってます。ここはYeah, for the main story, but remember there's a lot of ladders have appeared. はい。なんかでこれですね、覚えておいてくださいね。なんかいっぱいはしごとか出ましたよ。これ後で説明しますね。はい。あら。知ってるミュージシャンですよ。Notice me? はい。まだ実感がわからないけど、三浦さん。 Mute. 三浦さんですよね。カミオで出て Who is that? いろいろな音楽ができるんだよ。楽しみだ。声は違う人が Probably 3D scanned him. はい That's another thing. 楽器を得意かな。 A lot of people who came to Kojima Productions apparently did get 3D scanned, so 持ち歩くこと本ができる。当にミュージシャンじゃないで he's す a か。 magician in real life. I know Conan O'Brien is probably in it. Keanu Reeves definitely must have got 3D scanned. で、こういうプレッパーズになんか持っていくと仲良くなるとなんか物くれたりするんで、アイテムくれたりするんで、三浦さん何これくれた？ハーモニカをハーモニカを。いただきまして、そんなもん何使うの I love how excited the chick is. またここに So harmonica. Harmonica! It's like chill で out. この後 Relax. 彼の荷物 It's を not gonna eat 配 you. 達してもいいですし、これはストーリーには関係ないんですけど、どんどん仲良くなるとどんどんいろんなものくれ The ま more we get along, the more he'll give. す。アメリカ版になりま It's す how け you ど get weapons, maybe. It's the US way. で見送りしてくれますね。デモ It'll 会とかも eventually してく come れ out ま and す。 greet you. 本当でだ。 Now that こ we've こからで connected. す。今カイラル通信つなぎましたで、はいストランドゲームの意味をここから言います。たった一人で配達してました。はい。自分だけでした。呼びかけても誰も返事なかった。 But when we つな connect, ぐとこれは there's しごが another 一 ladder. 本 They've あれ multiplied. 向こうのは自分ですよね。これ増えてます。誰かの Someone はし else's ご ladder from the ネット network. 上の緑の足跡、自分の足跡じゃない Oh my. 誰か世界 Traces 中 of の different ネッ Sams トで from つ all なが around っ the ている world. 別のサムの Different 痕跡 Sams. が見えます。で Someone named ジョ John ンさん placed という this 人が ladder. We can use 置い it. たはしごです。これが使えるようになります。で Using it いいねを sends- あげます using it sends でジョン John a さんの like. いいねが行きます。でもっと上げたいん You で could send more likes. いいね。ジョンさんの方に僕からいいねが来たが分かります。これでつながります We follow- これ if we follow ジョン John's さんの足跡を footsteps. たどっていくとちょっと靴 It が looks like our boots broke. 壊れてしまいまして、もう血まみれですけど、 Bloody, but このまま行くと爪剥がしたりしなあかんので、あららら。ちょっといや休憩所を考えますけど、 Yeah, 'cause it's flashing red there. まだいいねが入って I don't think I noticed this the first time I was watching. なんとなく分かってきました。 Understand how it works, yes. 間接的に世界中の別のサムとつながります。 This is giving me Bioshock Infinite vibes, you know, like the different Elizabeths and Bookers from parallel dimensions or something. で、いいねのやり取りできます。で、ちょっと休憩しますね。これで Take a little break, it'll auto-save when you take a break. That's cool. ちょっと靴が Since the 壊れたんで boots broke, let's replace them with ones we brought. 使って交換します。で、靴 That'll be tough if you don't have なくなると shoes. えらいことになりますんで、 Oh, まあ bleeding. ちょっと出血してますよね。靴履き替えて、痛そう。
靴も Shoes have levels too, and higher level shoes are more difficult to break. 靴を置いとく You と can also leave shoes for 他 other の人も online players. やり取り I'm not going to play this game online, but I'm kind of tempted to. It sounds intriguing. The online feature of connecting and working with others in a way like どんどん this. 元気になってきますよね。見つめてあげると元気なんで、は Be it the more we watch. い、で先ほど That's definitely an evolution of the quiet segments. For Metal Gear Solid 5, you would look at quiet and she like get all sexy with you, but in this case it's now a baby and it's like, you know, the baby needs to be happy, so take care of it. ノリノいいねいっぱいくれますね。でこれ吹けば吹くほど上手くなり Yeah, ます improve the more you で play. ハーモニカ If you don't have a の場合 harmonica, は some ボタンを whistles 押 with す that と button. 口笛ですで口笛 It's kind of cool how it comes out like Darth Vader style. You know what I'm talking about, Darth Vader style with the... まあそれすると BB がいいねくれる、リいやもう超はいノリノリですめっちゃ喜んでます、よはい、 That's cute. 2人で旅してますから、はい You're on this adventure together. あはい、めっちゃ喜んで We're ます past about 60 minutes. で、結構疲れたんで、まあ、肩も We'll み manage したり our shoulders. やっぱ荷物 I'd expect it to be tiring carrying and walking with like that, and because we showed 疲労するんで stamina, we can also sleep like this. 寝たりっていうのできます。これちょっと寝てみましょうか。えでこれでちょっと回復で完全回復は Unless し you ま go せん。 to, so you セー can't, フティーハウ okay. スみたいなところに行かないと。で寝るんですけど。 But when Sam is sleeping, we want players to go to the bathroom or to make coffee. That's thanks for the consideration, 勝手 Kojima. に寝ます。で今赤いバーが出てますけど。 Now there's a red bar, 足から出血したものを but it shows he's ちょっと回復して recovering ます from the blood loss from his feet, これ and so it's recovering a bit. まあ If you get tired of playing, Sam can rest and the player can take a break too. 皆さんも休んでいただくという。 You're also connected like ー、いる that. んですね。でまあ Let's tell Sam to wake up. 起きますはい。で再度出発。 We're off again without having recovered properly. はい。でサムは独り言するんですけど。でThat's good that he talks to himself because, you know, Snake didn't, Venom didn't talk to himself at all. 休憩した痕跡が Can you 残 see り his ます。 feet, これ players? Well, I can see it. 僕がこ Of こで made- 休憩したっていうのは分かる。でいいねも It 分か can be る。 like two. I don't get it. こ What? の休憩したとこも見えます。休憩したところに And something will happen if it rests there too. そこに文化ができてる。で今コミュニケーションボタンをすると There is a 返事が reply. ありましたよね。さっきこれ Tom トム left さ the ん ladder. が置いたはしごまだ Yeah, 29 it's しかいいね 29 likes, ないです let's け use ど it. これ使えます。で上にもトムさんの14いいねのはしご Right, 29, 14上 likes. がるとSee, ゼ I ロの wrote ロ from a while ープ ago with 0 likes. 僕のロープ It's は not appreciated, but I'll get likes if someone uses it. 使えるんで使ったら僕にいいねが来ます。で今ピンを落ちました。だから前方に Watching John left ジ behind. ョンさんの落とし物荷物なんで置いたか We 分 don't か know り if ま he せん。 forgot it or 置 discarded いていっ it. たのか捨てたのか分かりませんけど、はい。どこに運ぶか書いてあるんで、まあちょっと持って行ってなかった。で、時雨でちょっとだいぶ表面が Surface is 傷んでます damaged ん with で、 time. さっき持ってきたリプレイスプレーでちょっと綺麗にしてみましょう。はい。 Right, that repairs it. これ自分の荷物にもかけれるんですけど、はい。自分の荷物をなくなってしまい He まし ran た。 out. なくなってしまったんで、まあこれ持ってっても We're しゃあ going ない to んで toss 持っ it. ていきます Okay, that's は interesting. い、でこのゴミも世界中の人に見えます。で今取ったんで世界中の人から荷物はなくなります。で誰かの足跡を行くと They will なんか become これ apart. If you follow it, they will 足跡 come を取って apart. 獣道になって道になります。でマップに道が載ります。でこれは誰かが作ったロッカーです。自分でも You 作 can れ make. ます。 Oh, this locker's で for ロッカーの something. 中に Oh, right. プライベートと試合があってどう So ぞ使ってくださいというのがあるんです。これ Dexter and Jax, I never played those. those. This is John's power skeleton. 重いですけど、これ125キロが245 Brings キロ our 持 max てるよう capacity にな to. ります。すごい。でこれフロータ This ー is a floating これは carrier placed here by 入れてくれて Yukikyo. We can remove the cargo from our back and place it 今 on 背中に持っ this. てるやつを乗せ替えましょ That makes things a lot easier, う。 doesn't it? 乗りましたね It's。on there now. でこれで行くと This makes things easier. でいいねいっぱいあげます。 You can send トムさんにいいねあげます Thompson likes. トムさんの方にいいね行きました。でフローターつないでこれ浮いてるんで結構楽です。2つまでつなげて You 使 can う up こと to two at once. But we saw that in the trailer, yet that little 足跡これ道になります。で雨が降ってきたんで to damage our 時は packages. でも当たったらちょっと劣化するんで誰かが We can hide from the rain and shelter someone 雨 made. 宿りします。するとスプレーで
綺麗になりま Makes した。 us で、 clean. なんか曲が星野源さんの This is a song by Jen. I don't know. I wish they would play anime songs from from anime. Like, I would like that. できるんで You could customize the music as you like. かけれるんで Can we use our own music? ゆきこさんが星野さんの曲をかけてくれます。星野さんともコラボレーションしてるなるほど。ね、これたった一人で歩いてると音楽が鳴ってるとちょっと切ってしまうんですけど、こういうことができる。あとレベルアップ Can never up too. すごいホッとする、すごいいいねがあり I ます。 hope we can use our own music. That'll be ト awesome. ムさんのケルンがあそこで He must have taken a rest while listening to やっぱり music. 音楽聴きながら休憩 Stone Power. Is it still raining? Yeah. こうやって進んでいきますね。雨降ってきて。なんとなく分かってきました。分かってきトランドました。ゲーム。 Well, let's take 次 a は look. ですね、ちょっと違うことをやってみたんですけど、はい。 There are characters in the call ミュール called というですね mules. 配達症候群の人がいて、 Still 30 minutes left, so they will try and steal your cargo. The eggs in your cargo will be picked up by their sensors. They'll try and take it over and they can take cargo. 世界中の人が取られてます。自分も取られます。で、それを取り返しに行こうとして、 Okay, let's stop it 大事な here. 荷物を置いて、 And we're back フ again. ローターの使い方は別の使い方なんですけど、これ I'd say about 29 minutes and 55 seconds, so that's cool. はい。 It's kind of a stealth. This is a stealth approach, okay? 草むらに隠れます Let's take a look and hide in the grass. That's awesome. It's like Back to the Future. Back to the Future 2. They'll take cargo, so they won't spot us yet. Right. That's interesting. すごいいっぱいある。 See all the cargo they have. All of these items are taken from sand players around the world. 自分も取られるとあっこに行きます。で、 If they take your items, they'll be stored ひど here い時は too. 靴まで取られます。 They might even take はい your ちょっとこう boots. ステルスなんで、あそこに Now, when you stealth, you can see a はい mule で there. 縄を使うゲームです。で縄でちょっと見 Let's 気づ equip かれ our ない rope. よう We'll に sneak up. 背後からすごい人数いるんでね、ここははい。ちょっとゆっくりゆっくり。 Yeah, go all Hitman style on him using the, what do you call it, the wire, yeah? Well, it is in this case a rope. 拘束して倒す。 Or hog tie him with it, but we can take that, but let's wait. はい。で彼らもロッカー持ってましてこ There are lockers here too, containing items from other bits. I want to jack everything. こ When I was playing MGS5, one of the things I actually enjoyed was just collecting all the items. It felt so good collecting items in MGS5. It was a weird feeling. An さ item. んが持ってるスピードスケルトン速くなるやつこれを Speed skeleton, you can move faster with this. I need to play MGS5 again. I need to replay it. Like, it's been years. The last time I played it was 2015 when it came out. I played it, completed it, done after 4 months. で今持ってたパワースケルトン重たいんで Stop the power skeleton since it's 置い heavy. ていくと世界の人が使えるんだね なるほどなるほど。 Another player somewhere in the world can 今 now take it. 155キロしか持ってないですけど Our スピードが上が capacity り is ます reduced to 1.5, but our speed has increased, 来 right. ましたねちょっと見つかりましたんで Can't you just kill them? Please tell me you can kill 逃げま them. しょうであいつらね Let's escape. 荷物まあ送って They're angry that we ますから stole their stuff. They stole our stuff first though, so あれしびれると they're throwing spears at us. If they stun us, they can take all of our equipment. Ooh. でボーラガンであれ We can use the bowler gun to stick enemies in place. 荷物を取り持ちみたいに取られるやつなんで気をつけて It's still got that slow motion element from MGS5. ちょっともう逃げた方がいいですね、は We い need to run. でスピードスケルトンで、はい、ちょっともう仕方がなく Oh, で荷物を取って投げたり enemies, but it will become damaged, so don't use your own, right? Don't use your own cargo. 自分のでははないく。はい、で、スピードスケルトンちょっと車を奪いたいんでちょっとミュール降りろと降りなさい Going all Mad Max Fury road on the. はい、 Oh, ただ That's これで good. 荷物は運べま we すけ can ど transport our cargo in there, but it's in bag, so that's あんまり not. お勧めできません It's in bad condition. ブリッジスの正式の The official トラックとか bridges で trucks, はい yeah, that we ちょっと saw. 運んでくださいわかります。あ、結構はい、結構いっぱいいますんで、ちょっとやばいですよ、これ。捕まったら靴まで取られますから、はい、 They catch us, they'll even steal our shoes. これもうちょっと逃げるしかないん Spears. で、 We're going to have to run. まあ、スピードスケルトンなんで、多分大丈夫です。ものすごい速いんで、危な。 Oh, まあ、これ逃げ切れるんですけど、あ、やばいですよ、はい。危ない。はいはい、やばいや I ばい love how that was. He's like hopping. Do you know what I mean? That was kind of cool. ちょっともう、 We can't go this because there's a crevice. Just do what Snake did in MGS3 and just jump down and pray there's a tunnel one, didn't he? Let's catch our balance. We'll build up some speed for a big. は That is い。でもうひたすら pardon my French, but that's fucking cool. で、
I don't see how you can not how you can watch this trailer and not get excited by some of this stuff. Like, へ said they won't follow us, バッテリー but the が battery now is dead, and you can see it glowing red. Yeah, あ、本当だ。残念ながらもうちょっと使えないんで使い切っちゃった。普通の can't use it. We'll have to walk normally. ふと見るとはい誰かが、It looks like John has built a charger here. Oh, lucky for you that John built that. はいでスピードスケルトンはいフルチャージあー、すごい。で早い。これも音楽とかかけ That's ます awesome. We can listen to で music. これでいいねもう助かりますよねすごい自分が立ててもいいんですよでさっき置いた荷物でここちょっと気分がいいんで You left your cargo all the way there. He's whistling because he's feeling good, but we're heading for a scary part でここ now. ちょっと怖いとこですBT というのが There are beings called BTs that you can't see with your naked eye. これはあの世のもの They exist on the other side and they come out when it rains. The rain causes your cargo to do, yeah, the aging process. You can choose to go around this place. ここはですね嫌な人は迂回した And り you'll be able to see weather forecasts to help you avoid them. 天気予報見ながら But sometimes you're not transported into these places, so let's take a どう look. しても遭遇する場合もあるんでそこ見せますねでこれカヤド結晶という These things are called chiral crystals, which can be found in rainy areas. They grow on the other side. フローターを浮かしたり They power your flow, and you can even use them to make highways. You can use them to make highways. 鳥肌が立ちました Now we have goosebumps, which is a sign that おかんですねもう近くにいる BT がいる見えないけど。はい見えないですよであれ I は can't see. You can make highways. I'm confused about that. Literally highways. There are insects that eating them increases your blood level. 食べてお腹いっぱいやったらポケッ The トに cereal bites. If you're full up, you can. The rain is turning black and leaving drops on the screen. の水滴上がってますよね上に It's turning leaving drops on the screen. They're here. Black rain. で見えないんで We can't see them, but we are connected to a BB. つながっているのが BB なんです BB はあの世とつながってい BB る is connected to its mother on the other side, so it acts as a conduct. You can work out what things are even if you can't see them. It's connected to its mother on the other side. We'll use the 昔 pata パタ pata. 言ってましたけどこれで He allows us to do this, and now we found them. 反応してる。はいであれの動きとあれで距離と方向分かるんで BB だいぶ怖がってますよねそうですでね。ストレス溜まると使えなくなるんで You can't do anything too stressed, so you have to soothe BB from time to time. Okay, in order to use your battery, basically, you need to again take care of it. もう近くにいますよね It's close now, somewhere this way. で、だんだん近く Getting close. If you keep still, they become こ visible. う近いで You 止まる move と消え again. ます動くと消えますで彼 That's ら freaky. ゲイザーって言うんですけど They are called gazers. Just like you can't see them, they can't see you either. 気配で音と気配で分かるんでなるべく But 音 they を can hear you, 立 so て you need ず to hold a breath and sneak 息を past. 殺していきますで血液パックがあるのでこれを回収して What is that? Grab. That was a bag of blood. で先ほ The ど thing's going nuts. How can they not hear that spinning thing? You remember the book? 血液を混ぜると This is a weapon. We combine Sam's blood. We can use it as a weapon. 倒すことはできないんですけど拘束はできますこれで Oh. サムの血液が入った縄がこれで拘束一定時間拘束できます Okay. で、動くと見えなくなる So there when you move and reappear when you stop. Scary, right? Yeah. はいちょっと If 怖い this was in real life, you'd have a heart attack and die. Right? 子供のSo his blood has an effect on them. 早い That now the 早い。 department is describing things called hunters emerge and attack Sam. Hunters. これ荷物いっぱい持ってると結構 They can take you down quickly if you have a lot of cargo. ここで振り払いながら You can shake your arms to fight them off. やばい。人数が来るとやばい Once many of them come for you, the situation gets bad. If they take you down, you'll be dragged away to a place with a really nasty creature. キャッチャーっていう This is a catcher. There are several different kinds. こいつがですねか。これが反物質なんで This creature is made of antimatter, and if it eats you, you will void out and leave behind a crater, and the city will be gone. 街がなくなって Jesus. しまいますなんでタールに足を The tar tracks at your feet, so you can climb on floating objects to get out. This part was great from what I remember watching. ちょっと今もらった Why did you try to scare us? 試してみましょうこれサムの血液が入ったグレネ It's ー a ド grenade infusion. This is basically like a boss fight, but they say it's a mini boss こ fight. れを結構効いていますほら This did some damage. サムの血液ですね A lot of people didn't like the grenade throwing. でちょっと I don't mind it. I mean, remember Metal Gear Solid 1 when you had to throw grenades to defeat Raven's tank?
You can see the blood going into it, like it's getting covered in the blood. And remember, これ this is actually one of the weaker creatures, he says. And yeah, it takes that many grenades to kill the bloody thing. And remember Arkham City, when the final boss was Clayface, and all you had to do was just chuck ice grenades at him? People love that. Honestly, I don't get certain types of audiences or gamers, like they bitch and complain too much sometimes for the most stupidest of things. Like I don't find this repetitive. In the end of the day, you're still escaping or having tension. Like you gotta make sure you're not getting hit. Make sure you have the amount of equipment to even fight this thing. You can see that the Odorag is a cross shape and it points in the direction of the creature. あーそこ見てよ Oh, I didn't notice. That's cool. It's diving into the tower. Where is it? It's can it climb up? Because I don't remember that part. Or is it breaking? The building's been into sync, so let's jump on the next building. See, I love this kind of free roaming style. Like it's damaging the environment, and you actually have to escape it and fight it. 雑魚ですけどねこれねはい聞いてますよあーでも減ってきたなんですけどもう It's like a cloud of blood just covering it. どうすんの I've used up all the weapons I brought with me. When this happens, we can call for help by pressing. でネオンラインでつながって Another player online can come help. が助けに来てくれます How? 見てくださいねあそこに一人白い You see that, right, サ Sam? ムいますねあの人これは White Sam. ユキコさん Oh, はいグレネード that's もらったり Yukiko. でハンド Grenades and a chargeable gun. もらいましたネットでつながってる別のサムですあれユキコさん That's another Sam who was connected to us online. 血液パックくれましたでこれいいねも開けてください開けて Oh, and a blood back too. Let's give it a 応援 like. してますねほら応援もあるん応援ですねしますはい Oh, it's cheering for us too. That's ないですね You're not alone, right? You're fighting alone, but you're not alone. これがスタランドなんですけどはい I'm getting an idea of what he's going for with this game, but it's such a weird concept, though. We still need to finish off the creature. Yeah, finish it off before my battery for this runtime for this runs out. Like, at least then I can pause the video at this point. 危ない Come on, come on. Players who want to avoid these creatures should stay out of areas where BTs are. I imagine there's a lot of trophies to get if you fight these things. Kill it. サムの老廃物ですシャワー Wasted plot left over from his shower water. 水です From his shower water. でこれユキコさんにもらったチャージガンで血を溜めて撃ちました Here's a charge we got from him with some bright time on fire, and it's down. Remember, this is only a weak one. 雑魚ですけどねこれはい No, remember. しましたはい That was easy. Well, not easy. Those are churro pistols. That's our reward. 今日は倒せなかったですねいやそんなこともないんですけど本当ですか No, that's not the で case. 今 BB も喜んでますでタールまみれヘロヘロサム BB めっちゃ喜んでます And we're back again. 髪が浮いてます 41 minutes and 55, 56 minutes. 届ける見事取りに行きますあれはね We have to deliver our. How many more minutes left? 17. 自分で作ってもいいですし It's best to put that stuff in a locker. We can build one. そうですねあんまりよろしくないですけどね Exactly, it's not a great idea. でつないで Let's ちょっともう connect this ヘロヘロ then. ですけどでセーフティーハウス The only games I still got to play through before. Once this comes out, I'm playing it day one. That's decided. But like, I want to get through some. I want to get through a lot of games before I get to this. あー寒そうねなんですけどはい I gotta get through the Walking Dead Telltale games. I just started season 2. おー I gotta play Outlast 2 again. No, not again. I played 1 and the DLC. I need to play 2 now. I have Prey. I don't know if I'm gonna play that or not. I started it and then I left it. これ入ってみますね I bought Catherine full body mode. I haven't played that yet. すご I'm い gonna get Medieval こ remake. れ温泉入ると Too many games, man. I don't have the time. And the Dark Souls trilogy games. 監督はいこれバッテリー温泉疲労回復 I love the detail on his shoulders where the そんな温泉あるん the だ equipment presses on him. 非常に便利だ And also charge batteries very handy. 非常にミルク温泉とかいっぱいある Some have effects on your skin or your organs, and there are milk springs, all kinds for you to find. Milk そう springs. ですねでちょっとスタミナも回復してちょっとゆっくりしましたほんで BB がえらい喜んで
泳いでますけ In ど、 Suriname, do I have no idea how you designed this, but you have no idea how he's swimming. ビビ喜んでますよ。はい。で、こっからちょっとね、コミュニケーションボタンをここで押すとどうなるかを、ボタンを一回一回ちょっと聞いてくださいね。ババンババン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 ババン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 いい湯だないい湯だな。はい、ゆっこさんが愛の手を、まあ、ノーマン Yukio singing and Roman Reed is singing along. That's so weird. 渋い、はい、でも元気になったんでちょっと行こうかと。で、浸からなくてもこの状態でもちょっと疲労は回復して充電されます。綺麗になりました。はい、でゆっこさんが愛の手入れてくれてたんでちょっといいねをあげようかなと。 I literally have no friends on my PS. Maybe I no, actually I do. I think I do have PS4. Not a lot though. そこで看板を立てます。温泉がここにあるよ看板。立てると But I just don't see the point, like. これ見れます。まあ、ここに乗ります。で、まあ僕にいいねくれると思うんですけど。で、置いておいたフローターで先に行きます。 I want to go to the snowy areas, man. I want to see what that's like 休憩 in 場 the 所なんで environment. すねこの後ね。で、ピンを打つとなんと誰かが置いてくれたお気に入りかわかりませんけど乗り捨てかバイクがなんとバイクがあります。ちょっと見てみましょうか。イチローさんですね。イチローさんありがとう。 Ichiro. Thanks, Ichiro. Norman Reed is a collaboration by the TV show Ride with Norman Reedus. We've given a like. Before we need to put our luggage on Sam's back and load up the floating carrier and the bowler gun. ちょっと予備でバイクの荷台に、まあ、置いていったら皆さんが使えるようになります。なるほど。でちょっと乗っていきますね。もうバイクですよ。もすうごい。歩かんでいいんですよ。 Now we have a bike, we don't need to walk. ノーマン But that's the battery for, isn't こういう it? とこちゃっかりしてますからね。はい。ちゃんと言うんですねちょ。っといいですね。これ結構気持ちいいですね。あ、道があるとこは大丈夫ですよ。で、こう行くと例えば And even build a bridge. これ結構時間かか It takes a while, but you can build a bridge by yourself or work together and build one with other players. 一番後継 Anyone who ever made this greatest contribution will appear. すごい。止まりますね。で、あそこはまだ建築中ですね。 Let's stop here. That building there is under construction. That will become a private room, a safe house. You can leave supplies there that help out. で、いいねあげます。で、まあ電池なんでバイクで、バイクも電池なんで、バッテリ So ー if you run out of power, that's it. で、誰かが立てた看板。 Or where there's sign someone left will give us a よ boost. くレースゲームである Like something out of a racing game. I imagine there's racing elements in this, like do that, like go round and come back, like a mini game like that. 誰かが通った道がで、歩いてる。 I'm just curious if there are like a lot of different variety of side missions, like で、デコボコなくなるんで、すごく速 then く you 走 can る ride faster. ところが、まだ看板があって Someone that says we can't go any further on the bike. This was left by Ryu. リュウさんが立てた看板ですね。なんでちょっとマップでラインを、まあ、バイク降りていこうと思うんですけど、ここから急斜面 It's a steep stop, so we'll get off the bike and どうやって walk. 行くかを、まあ、ラフでほうほうほうほまあ、これ立体にもできるんで、まあ、こんな You 感 can じで make a 行こう 3D route though. はう。い、でバイクはまあちょっともうバイクで上がる人もいますけどね、ここね。でこのバイクを降りるとこれ世界中のサムが使えます。でこれ、リュウさんに And then it's stuff like this that makes me not want to play online because what if someone takes my bike? I don't want them to take my ま bike. あラインに沿って I might go back for it. Let's follow the line up to the path. ね、もうたった一人というね But alone, but we're in this together with everyone だ else. からはい。ずーっと来ましたけど、いろんな、まあ、どこでも行けるんで、これはラインを自分で決めるゲーム。 You can go anywhere, so you follow whichever lines you want in this game. Soon will lay eyes on Port Not Sea. This kind of feeling is what makes this game stand out. これやってないと分かりませんけど、これちょっと見てみ It's て分 hard か to るんですけど just understand if you're just watching and not playing yourself. Yeah, I can imagine. 今上がっていって But ま we're す going up, it's raining, it's getting dark, and we're alone. たった一人で歩いてますけど、うわ景色が。であれカイラル決勝 There are secrets there, but we'll ignore them. で天気も You can ignore them, I won't. I'm gonna get that 晴 stuff れ when る it だけでも comes out, it feels good. 気分がいいですね。で
ここからですけどちょっと見ていただきたいんですけ There ど we go. Please watch this part. あれがポートノットシティですね。でサイレントボイドの曲がかかって Sung by Cyborg あ and の Camp. ちょっと Very 映画っぽく cinematic. アクションしながらこういう演出が入りますでこれすごい気持ちいいんですけど I love this song. I'm happy it's in the game. ありますよね It's like an area in Mount Fuji. ああいう感じですでも気を抜くと転がって You don't do it, so walk carefully and take in the view as you choke back the tears. 景観を見ながら It's kind of how I felt when we went to Shadow Moses. That was holding back tears. That was literally me crying. Oh, we're back at Shadow Moses. ドラマでも泣くんですけど MGS4. こういうところで結構泣くんですよグッときますね。あそこに自分の荷物を持っている人たちがいるんですで世界中で There are millions of people all around the world doing the same thing. はい。その人たちとつながって協力 You only get this far by connecting with people. うわ、音楽がまた。でねここでバイクで行く人もおるんですけど That would be a shame. 歩いてほしいですね、ここね。一 It's 瞬 better で if they walk. They arrive straight away without even enjoying this. 歌詞始まる前についちゃう。なんで道中こういう You know, like this where the music swells and the camera changes. カメラが特殊になって Oh, that's cool. I wonder what the music will play. うわ I'm just gonna walk and listen to the music, man. This is like an evolution of the ー、すごいな。 climbing up the ladder in MGS3, and then they try to do with the MGS5 with a truck with Skullface, and they just didn't have the same feeling. な Like, かなかこういうゲームないと思うんですけどヒーローが they were looking for. It feels great once again. で慣れてくると気持ちいいんですよこれなんでちょっとビデオでは分かりにくい Yeah, it might not come across in the video, so please try it out. これはこけたくないですね。 See what I do in the proving. How surprising do. It's a good song. あの It's 上から catchy. 来たんですよ We came up from here. We came up here, 達成感が。 so just sense of accomplishment. はいポート Port ノッ Not トシティ Sea. 5万人 Oh, homies, man. さあ、あの壁の It's weird. When I first watched this, I assumed he was just returning back to where he came from. ちょっと And 悲しいです sadly, porters can only enter the distribution center. センサーポールでついてきましたで Weird. スピード So you can't go into the sea. That kind of こ sucked. こ It's 通電 green. してる This んで is there is electricity, so you can run as fast as you like. 大丈夫です電池切れになりますので荷物光っているのがここに That 届け means る it べ needs き to be 荷物 delivered. 気持ちいい。配送センサーに着きましたでここで、まあ、消 Presumably- 毒とかされます See, I kind of hate this idea of where you can't go into the city to explore. That kind of sucks. 出迎えが出てきます Once they get to know us, they will come out to greet us. But this is our first time here. はいで端末に If we open the door, we can drop off our current things we picked up on our side missions. で運んできたものをはいこんだけありますんで入れますでこれ落とし物とかも届けても全然大丈夫ですこれだけじゃなくても別のサブミッションのも届けていいですへでこの配送センター And の this is the 人配達金か第二衛生隊の代わりだって聞いてはいたがまさか本当に一人とはだが荷物は完璧だな well, he's working for Bridges since he's got a uniform on there. はいこれは成績ですねー、すごい褒めてくれました。 Ski, see our score sheet with us. He was very happy with us. We delivered in good condition. The results are based on things like if we got wet, if we fell, the time it took, and so on. いろいろあるんですけどはいいいねもらいましたそれでカイラル通信はあんたが繋いでくれるのかああいいかもちろん頼む This isn't going to be level based like MGS5 where you could select the chapters and try the different areas, right? So, because if it is, then surely that means you'd have to play this and sort of get your ranks up in order to get that good, 東から西にずっと right? You know what I mean? Like, I'm not getting that feeling here はいこの演出もいい。 unless it's something that's decided when we end up playing. Like that they'll tell us when we play the game. Like, why does he float though? They haven't explained that. That's weird. はい、で
ここがつながりました。 And we're in. From the east, we're about 1/3 of the way. 今東からWe're 3分の1ぐらいかな。はい。 1/3 of the way. つながりました。で、これがつながったことで見える What are the sounds on the サム world が of 作っ me? たもんです。あれ使い物です。大丈夫、ポートノットに雨が降ったことはない。 You seriously couldn't turn the subtitles on for this? It's kind of annoying, but I just wondering, you have a private room where you can shower and use a toilet and get some sleep. シャワーもトイレも寝たり。 Now we're back again. Camera stopped before I could stop this, so I'd say about 54 minutes and 5 seconds. Yeah. プライベートルームがあって、まあここで There's only like 5 minutes and 30 seconds left, so if you will recover, you'll fully recover. でここでまた血を抜かれるんですけ They'll take a bite because it's 血 special. が血なんで。で起きました。 And now you're awake from here. It's a bit of a special mode, which I'd like to go into in Saturdays. Right, so Saturday's session is about this. ここも結構面白いところ。 I need to watch that video when it gets translated. はい、ここ Probably important not to see. There's a lot to do here. まあいろんな選択 And a wash basin and so on, but I'll show you on Saturday. You can play with Norman here. ノーマンといろいろ遊べるんですけど、でシャワー Then he's giving us a wink. シャワー、まあ、ウインクしてますけど、I swear the video I saw him go into the shower and look at the... なんとなく分かっていただけます。 Did you get the gist of it? You explained it very well. すごい地味なとこなんで、 It's just the basics. We don't look at any boss battles or cutscenes, which are much more showy. Oh, so that wasn't a bot, that was just like a... But this is the main idea, you connect with people around the world. I wonder what the actual boss fights are like. 結果世界中の But this is the main idea, you connect with people and then you find you are not alone. This is a real game changer. 印象がかなり変わりましたでも。 You call it a strand, but you can call it... to be honest, it feels like a Souls game. Think about it, like, you're having a hard time, you get the option of getting someone to help you out. That's pretty much what it feels like. いい声を上げていただ They're いて cheering so much. Sorry to make you stand for 49 minutes. 立ちっぱで。いや No one's excited. ーいやすごい勢いでご説明いただいて。 I hate this crowd. That was fun to watch, and even though the gameplay itself is simple, there's a lot of fine detail in ゲーム there. 性としてはシンプルな中にものすごい細かな要素が詰め込まれていて。まああれも Really, you take it up to you, and you can decide what you want to take with you. だからルートが決まってるわけじゃなくて、山を越える場合は山の装置を持ったそれだけ荷物がどうのこうのっても自分で決めれるんですよ。で、山の稜線を越えた時先にどうなってるっていうのがなんか今までのちょっとゲームにはなかった感覚っていうのがあります。なんか本当に人それぞれによってこのデスストランディングのゲームの印象ですとかプレイスタイルとか It's 1 a.m. to 1 hour, 1:10 a.m. This is やたら荷物を拾う人で、そんなこと嫌やからストーリーだけ先に進める人とか、もっとひたすらバイクに乗る人とか。if this has got something equivalent to Minecraft, people are gonna be eating into this and loving it. 自分がそういうの向いてなくても誰かが作ってるんで、僕はそれを利用していいねをあげるっていう。人によって違いますやり方が。そうですね。 So でも今 honestly, もう自分だったらどうしよ really う want to か learn とか Japanese. ちょっともう想像がいっぱい膨らんでし Well, まって anyway, 早くプレイしたいっていう気持ちがより一層強くなったと思うんですけど、大丈夫ですかね皆さん、シーンとしてますけど。面白かったですか？どうですか？ああ、よかった。ああ、よかった。もうありがとうっていうねコメントをいただきましたけども、いやなかなかこの50分の映像を見て、終わった後 I feel she's taking the piss, not or 立ちっぱなしなんで。いやでも本当相当楽しん everyone で is いただ smiling. い So た it's なって are you sure? Because we can't see 笑顔 them. になってて、より期待感も増したんじゃないかなっていうね感じがしますけれども、いや最初本当に Like they say, it's business people, right? So it's probably just like the critics and shit. まあシングルプレイなんで、まあ自分は I'm kind of getting worried the reception this game's gonna get. I hope it's good. I hope it gets a good reception. Because we need something new and different from time to time. We can't have the same shit all the time. 面白いな。でそこを歩くと道になるんですもんね。 Yes, it becomes a path. 将来 Eventually we were to make a highway. We didn't see it this time though. You can make deliveries by truck. ハイウェイそれができるとトラックで輸送はできます。なんかつながったんだ After you connect, you might look back and realize あったんかいっていうこともあるんですよね。 surely he has to show gameplay for that. You can't just say you can make a highway and not show gameplay for that. 本当にすごく面白いなっていう
感じですけれども、よく本当にここまで作り上げたなっていう感じがしますよ。そう、It's そう been です。 about 3.5 years 独 since I 立して became independent. まあ3年半ちょっとですかね。はい。まあがむしゃらにで、I had こ to こ start まで again 来 from れた zero の and も find 本 an 当に何 office. もゼロからの再スタートだったんですけど、まあ会社も事務所も探して、もうすごいいいはい写真がいっぱい。でつながりだけはあった Connections の made で、 all of this possible with Sony and ソニー Gorilla, さん the と actors ゲ and リラ voice さんと actors, か、 Mr. Hisho Williams. 俳優さん、声優さん、Yeah. 星野さん、はい。三浦さん、 Miro-san. つながりだけで、つ It's a な game ぐ about ゲー connection ム that な was んです made けど for も、 connecting with 制作 people. もつながってる人とやってきたっていう。 I can see why it's special for him, and it's great to see Kojima trying something different. We didn't have money, just connections, and that's how we came this far. I'm very grateful. いやもうこのデスストランディングでね、もう素晴らしいと思うんですけども、あ、本当は星野さんともね、いい写真。ゲーム自 The 体の game's concept is テーマが connection, and connection has been such a big thing for Mr. Kojima, Kojima 小島 Productions. 監督自身、この小島プロダクション自身が今もうつながりという感じ Yeah, が it's for doing all agencies in between just agreeing to work together directly. I wish more people would be like that in real life. 直接会って話して一緒にやりましょうという。 Kojima's a special kind of person to have that kind of privilege and relationship with people that they're willing to help him and that just because they generally like him because he's such a cool guy. Anyway, that was the video. Thank you IGN for that. It was interesting. Yeah guys, that's my reaction to the Death Stranding TGS Volume 1. I'll try, depends if I get this edited or not, I'll put that core away. See, I need to start remembering not to put any drinks near my laptop. I've already lost one that I've had for nearly a decade. I don't want to lose this new one here, so, you know, and I need to get back to practicing how to use Final Cut Pro X because I was actually generally getting used to it, and that fucking coffee and that fucking round, literally the biggest problem was that I had a small ass round table, you couldn't really put anything on top, and yeah, accidents were going to happen, at least with this new table I've got for now, so I can get a better one, because this bloody thing is unsteady as hell. You can see the camera probably shaking maybe, like, because nudging the table a bit too close to it. Yeah, yeah, keep the laptop away and keep the bottles at the edge near my hand or in the center, so you guys have no idea how pissed off I am. I had a lot of edited videos that are just destroyed and gone now, so yeah, and it's kind of annoying having to do reactions, but I was going to react to the English translation of this anyway, so yeah, nothing lost here, but all the other reactions, that's kind of annoying, do you know what I mean? Like, having to redo them again, but it is what it is, guys. It's annoying, that's life. Reality is often disappointing, as fans would say. Anyway guys, I hope you like my reaction to that. As always, like and subscribe, whatever, and I shall see you when I shall see you. Take care and bye.